sudah ruas menamar minggu di tikion suang sunguni mamuse ruas ni hurian itu hatta naman dohoti ibadah secara streaming live. Selamat beribadah mahita salutna. Tapuji matuhata marende mahita sian buku ende nomor 12 ayat sada dot ayat 2. Mar hite-hite goar ni jebata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, goar itu dipadi parbadia nat mo palangi dohot tanoon. Amen. Saya pabotohot kumo mudo tuau dalam hanguluan, gok dolas ni roha diadopan ni bohim, akaho sudungan ni roha dos disiamun musaleleng ni leleng na haleluya. Martangiang mahita ale Tuhan de bata pargugun na hatu dosan namandong molati dohami tuho ala di papatar hodo doho tuakas pelebegu anakmu Tuhan Yesus Kristus saya si roham saya paian madihami rodi pinok parnami barita nauli jala pararat mai tu saluhut bangso asa bicar sondang ni hasangapon mi dohot dia kena hundul di haholomon dohot na dilinggoman ni hamatean mar hite-hite anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marinde tes yang bukan nomor 74 ayat 1 ayat 2. Saya puji Tuhan.
Tangihon hamuma patik ni debata ima patik parjolo sahat patik pasapuluhon patik parjolo audo Jehovah debatam dinna debatata dang jadi marakup au bayanonmu debatam patik paduahon dang jadi kanaonmu jaladang jadi semanonmu manang ahana di benua ginjang dohot na di benua tongaon rodi na di bagasan aik na di turun di tano yang go tunggabe si sombaon manang si oloan patik patoluhon dang jadi dohonan guar ni debata yang go soture dalanna ai hona uhumna dosugot akan namar sineang di guarna patik paopaton ingot hamuma pada pabadiaon hari minggu dinaono mari maulah hamu nasa siulaonmu alai anggo ari pabituhoni ari paradianani Jehovah debatam dui dang jadi homangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang berum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi pangisini hutani halak pe namange bati hutam ai dinanom ari rodi topa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradian do ibadah di hari papituhoni di baheni do umbayna di pasu-pasu debata Jehovah ari paradianan nai jala di parbadiai patik palimahon ikut pasangapon mudo natorasmu asa martuaho jala lelek mangulu di tano nani lehon ni Jehovah debatam diho patik paonopon unak ko mamunu patik papituhon unak ko mangalakup patik pawaluhon unak ko manakko patik pasiahon unak ko olo makatindakon hatana sututu maralohon dongan jolma patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu dang jadi haliangan ni roham donga saripe ni donganmu manang naposona bawa manang naposona boru-boru manang lombuna manang hodana manang dia pe ugasan ni donganmu behado pandok ni debata taringo tu patik nasapului ondo audo Jehovah debatam ni na debatata pargugur na suatu dosa jala parrimas siluluhon dosa di ama-ama tu pinoparna rodi sundut patuluhon rodi sundut paopaton pinopar dia kena suguro hadiau alai asido rohaku dia kena ribu-ribu akan namar holong ni roha diau naso mangalosi patikki hido sahatna atong rak megido gogo meta tu debata lau mangulahon patik nai letuan debata saya perlu gue imami mangulah nombar tu patik mi amin arende tes yang buku ende nomor 177 ayat sada dot ayat 4 Tuhan
Tato poti madosatta tu adopani debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami parguguna suatu dosan para siroha midahami nadangolon. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagudangi. Di bagasan hajahatan dohami tubuh. Jaladanga dong haporseaw di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manimbil sian akka dalanmu. Matsay godang do pangalasion nami di patikmu. Alay ingot mahami alay Tuhan. Alani denggan ibasam dot asin ni roham. Say unang paingot-ingot akka dosa di haposon nami dot pangalasion nami. Say ingot mahami hombar tu asin ni roham. Dohot denggan ibasam alani guarmu. Ale Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amin. Tabigi mahata baga-baga taringot tu hasesaan di dosa. Sungonon do pakaholongin ni debata di portebion. Bola do anak na nasasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hanguluan na saleleng nileleng na di ibana. Hasanga pun ma di debata na di ginjang. Amin. Marendeta sian buku ND nomor 160 sia ayat 1 ayat 2.
abg mahatani debata turpuk ni hari mingguan iman na tersurat di buku Markus sada mamuka sian ayat 14 sahatu ayat 20 tajahama namar sikat sorin alai dung dihurukkan si Yohanes Roma Yesus tuluat Galilea menjambi tahun barita nauli ni debata dungi di namardaladi ibana di topi di tau Galilea di ida masih Simon dot si Andreas dongan saama ni si Simon na sumapakkon jalana tu tawi ay panjala do nasida Pitor itadi kondasida majalai laos mangihutton ibana dungi manigor rijo manasida gabi ditadi kondasida ma amanasida si Sebedeus mari parawi rap dohot akka anak gajianna los rodo nasida mangiuton ibana ido sahatna martua doakan atu mangion hatani debata jalano peopsa amin. Marende ita sian buku ende nomor 715 ayat 1 dot ayat 2. Tindakon maha porsia otai songon tindakon ni dongata sa porsean di sendok portebion rap mahita mandok au porsea di debata Jehovah ido ama pargugun na suatu dosan na temu palangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sesadai iman atine ni si Maria nege-gebean sianton di perbadia andorang suabubuan hido tuata natumona berdit di pangumuni selatus nama terpaja lui banadia upa narsilang na tuatu beno turun ding ditanam na mulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lah hundul di sisa di bata Jehovah amanai pargugu na suatu dosani disimai bana pa mamulak sugu tu tanon manguhum melak nama ulu doot namate hau porsea ditoni perbadia jalan dong sadahuria nabadia
Huria hatopan nyala Kristen akan abadia. Doh dia sisani dosa. Doh dia tay namandok. Mulak mau ulus ogut daging halak mau mate. Doh dia ngoluan no sarasuda. Amin. Tabigi matik ting namasa di uriata di mingguan. Horas mari kita salutna. Horas. Dia muamang doh tinang. Sonondo ima tikting di hari Minggu, ima tikting namasa doh nanang tapamasa di mingguan. Na perjolo 2.1 sermon parhalado. Sermon parhalado pada hari Selasa 26 Januari 2021 masuk pukul 17 WIB. 2.3 Rapat Huria. Pada hari Jumat 29 Januari 2021, gereja kita akan mengadakan rapat Huria untuk menerima laporan pelayanan dan keuangan 2020 dan menetapkan program dan anggaran HKBP Jalan Lurah Cimahi Resort Cimahi tahun 2021. Tempat di gedung Sekolah Minggu. Sehubungan dengan itu diundang semua parhalado, dewan serta pengurus seksi dan jemaat dari jemaat 24 orang dari semua WIB untuk mengikuti rapat tersebut masuk pukul 9 WIB. 3.2 Persembahan pembangunan. Pada hari ini, Minggu 24 Januari 2021, dalam setiap kebaktian kita akan mengumpulkan persembahan untuk pembangunan melalui amplop. Amplop disediakan oleh panitia di depan gereja dan dimohon amplop untuk tidak dilipat dan dibawa pulang. Persembahan tersebut dikumpulkan di tempat duduk. Pemberitahuan 5.1 Jemaat baru Manang Ruas Natamba. Terhitung mulai hari ini Minggu 24 Januari 2021 menjadi jemaat baru Manang Ruas Natamba. Keluarga Robert Hasiholan Pangaribuan, Ibu Indah Riani Boru Lubis yang datang dari Gereja HKBP Depok Timur, Resort Depok Timur. Saat ini berdomisili di Kampung Karya Laksana, RT 1, RW 5, Mekarsari Ngamprah, masuk WEK 6. Apabila jemaat tersebut hadir pada kebaktian kita, kami mohon boleh berdiri supaya jemaat boleh mengenal. Terima kasih, silakan duduk. 5.2 Berita duka. 1. Pada hari Rabu 20 Januari 2021 yang lalu telah meninggal dunia Bapak Rusli Dharma Aritonang, lahir 5 Februari 1959, tutup usia 62 tahun, meninggalkan istri Bif Kristaha Borusyagian beralamat di Jalan Kolonel Masturi nomor 11, RT 1, RW 2, masuk WEK 5. Pada hari Rabu 20 Januari 2021 telah dimakamkan di TPU Cikadut, Bandung. Kiranya Tuhan Yesus Kristus memberikan penghiburan kepada keluarga yang ditinggalkan. Yang kedua, pada hari Sabtu 23 Januari 2021 yang lalu telah meninggal dunia Bapak Hetler Sitorus, lahir 22 Juni 1971, tutup usia 50 tahun, meninggalkan istri Estra Oktavia Borusimanjuntak, beralamat di Jalan Tuares nomor 20, Komplek Permana Indah Cimahi, WEK 5. Jenazahnya dibawa ke Lumban Nabolon, Porsea, dan gereja kita telah memberikan DSH, Diakonis Sosial Huria. Kiranya Tuhan Yesus Kristus memberikan penghiburan kepada keluarga yang ditinggalkan. 5.3 Jadwal ibadah. Jadwal ibadah untuk tanggal 31 Minggu tanggal 31 Januari 2021 masuk pukul 7.30 WIB, WEK 4, 6, dan 9, masuk pukul 10.30 WIB, WEK 1, 7, dan 8, dan masuk pukul 16.30 WIB, WEK 2, 3, dan 5. Sonondo tikting di hita, pala di mingguan, Tuhan memasu-masu hita. Horas. Marinde ita sian bukuende nomor 497 mulai ayat sada 2 tuhuna
sambil pungun pelayan na parjulu. Damai ni debatana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti ati-ati doho pikiramu di bagasan Yesus Kristus Tuhata. Amin. Salam. Horas madihita saluhutna jala saha mata benami dihamu akamanginang na beribadah marminggu rab dohot hami sian huriah HKBP Jalan Lurah Resort Cimahi di bagasan Tikyon jala satotong madiramoti Tuhata hita saluhutna. Amanginang nadia holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus hatani debata na gabe jamita ima di minggu patuluhon dung Epipanias doho topik na dison asini rohani debata na paluahon kemurahan Allah yang menyelamatkan. Hatani debata nienet maisian panuhirang zona bidutolu ayat sada sahatu ayat 10 amanginang asa tajaha mahatani debata bar sikap soring mahita dungi Roma museha tani jahuba tu si Jona padualihon songonon. Jadi borhakma si Jona lau tu Niniwe hobar tu hatani Jahoba alai hutana bolondo yanggo Niniwe dijolo ni debata patolu arihon mardalan labasna. Jadi porsea ma'aka jolmai isini Niniwe di debata jala dititikon madokon marpuasa sadari
jala marulos hori na sida sian halak na magudang ro di na medmed. Dungi disuruh Raja Ima martiting pabuahon tu bagasan Niniwe. Songonodo titing ni rajai dohot donganna akana sangap. Nang jolma dohot pinahan, tole lobu dohot biru-biru. Dang jadi madai agya aha, dang jadi manggagat, aik pe dang jadi inimonna. Ise ubotosa anggiat tung marpangulahi jala sol-solan ni debata rohana. Jala mulak ibana sian parpiar ni rimasna asa unang mago hita. Bahasa Indonesia tidak sonon. Datanglah firman Tuhan kepada Yunus untuk kedua kalinya. Demikian. Bangunlah, pergilah ke Niniwe, kota yang besar itu, dan sampaikanlah kepadanya seruan yang kufirmankan kepadamu. Bersiaplah Yunus, lalu pergi ke Niniwe sesuai dengan firman Allah. Niniwe adalah sebuah kota yang mengagumkan besarnya, 3 hari perjalanan luasnya. Mulailah Yunus masuk ke dalam kota itu sehari perjalanan jauhnya, lalu berseru 40 hari lagi, maka Niniwe akan ditunggal balikkan. Orang Niniwe percaya kepada Allah, lalu mereka mengumumkan puasa dan mereka, baik orang dewasa maupun anak-anak, mengenakan kain kabung. Setelah sampai kabar itu kepada raja kota Niniwe, turunlah ia dari singgasananya, ditanggalkannya lah jubahnya, diselubungkannya lah kain kabung, lalu duduklah ia di abu. Lalu atas perintah raja dan para pembesarnya, orang memaklumkan dan mengatakan di Niniwe demikian: manusia dan ternak lembu sapi dan kambing domba tidak boleh makan apa-apa, tidak boleh makan rumput dan tidak boleh minum air. Haruslah semuanya manusia dan ternak berselubungkan kain kabung dan berseru dengan keras kepada Allah, serta haruslah masing-masing berbalik dari tingkah lakunya yang jahat dan dari kekerasan yang dilakukannya. Siapa tahu mungkin Allah akan berbalik dan menyesal serta berpaling dari murkanya yang bernyala-nyala itu sehingga kita tidak binasa. Ketika Allah melihat perbuatan mereka itu, yakni bagaimana mereka berbalik dari tingkah lakunya yang jahat, maka menyesallah Allah karena malapetaka yang telah direncanakannya terhadap mereka dan ia pun tidak jadi melakukannya. Demikian firman Tuhan. Amanginang nadi haholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, Bapak Ibu saudara-saudara yang dikasihi dalam Tuhan Yesus Kristus. Adong dua tipe halak na burju, jala adong 2 tipe halak na satu nga burju. Molo halak na burju, molo disuruh manang di paretta, manang tadokom majo tuak kaya anak kota lagi. Lajo ho manor gula, tuarungan. Molo na burju, olo dihepeng na, lawau inna law memana. Ditu hordo gulana. Jadi harga anak yang ngucok 12.000 papa, oma 1 kilo, oido, ido. Memang toho donian pas do nasa ido. Ipaula do hepeng na 15.000 dilian, 3.000 na ipaula. Halak na burju may. Nah ido, ali adong do halak na ngototo ya, kaya nakon na ngototo adong do songoni rangi. Jadi ya gulay 14.000. Bah, anak to harbe 12.000. Idi tor homa, ilapuan. Ada ngatong dangi si hutor, isad do hutorin. Apa tong do si hutor mana? Kan korupsi mana 2.000. Arab Usman.
Dungi adong do muse molo disuruh dang boyau indak. Bahasa dang boy ho adong ulauku. Toho donian adong ulamu, ido. Adong ulauku. Apalagi dak sonare molo disuruh, pergi dulu kau nak ke warung. Tunggulah Pak, masih belajar online aku indak bah toho do HP belajar online di mana. Alai molo anakku na soto ngaburju manang halak na soto ngaburju, adong dua pakor honyon. Lao jaho tu warung manor gula. Olo dia hepeng na inna. Ijalo hepeng naon. Haperang lao. Monggok di kamar. Ang dosong ni kan. Yuloi alai dang lao. Alai songonan didok ni Tuhan Yesus si dia mana burju ima halak molo disiru lao dang lao. Lao joho. Tur jegulan inna, dang ulang. Inna. Emol mah suruan. Lagi makan lopau, lane. Neng minum kopi apa inna, lama aja menurut gula tu arong habis kopi, dang ulang inna. Bah, lau maho puang, nyokepeng nasa 5.000 dong dah, lau maho inna, dang ulang inna. Soalnya didok Jesusi, dungi irimang-rimangi ma pakateo ni, bah, salah do HP yau. Ujung na si ibu mahebengon nak kaningan lamai mana tu warung itu orma gulon dungi pihak koma di dapur ipak ke doh ula ni tu horai ima halak na burju ima halak na sitong songonan didok ni Yesus mengatakan tidak, tetapi ketika dia menyesal maka dia pergi. Tipena dia doamu. Na burju mana satu nga burju, manang bulus dang burju. Menang si bereng itu mana? Tipena dia doh. Bapak doh nonton. Tipena burju doh amang. Bapak mulai ada mak. Berarti nasi oloi puda. Berarti nasi oloi persuruan. Berarti si oloi akka nadenggan kan itu? Itu. Ale mulai doh kos satu ka burju. Bayi itu si patah. Holo lau piau. Apa yang lau? Ale mulai halak na bertobat. Dang lau indah. Ale dungi di sol-soli gabe. Lau mana? Itu terpuk tajami tadi bagasa tikyon. Dangolo au ali ujung na lao ala niaha ala di sol-soli mana. Si Jona manang bahasa Indonesia dikatakan Yunus. Tapo to dora cerita ni mulai dana tapo to dari. Bahkan adong dede nadangi Yunus di perut ikan pam Yunus di perut ikan pam karena dia dikasihi Tuhan maka dibebaskan. Ima eden sekolah minggu dak woto jama muda dangarong raya teh. Dangarong radeke. Dang tinggal di Samosir angko hami ngarok kia ni. Ba mukira zaman-zaman sonario pe ngadogi. Si Jona disuruh debata, Jona, lao joho tutiniwe, ngahu bereng bangsoe marjuka donasida, mardosa donasida, dang marpangalao nature, nasamo bodo dia mabeda ho tanga siamu doho tanga nabirang, lao maho. Pasaha ma, molo dang martobat ho, ikodo tunggang balik konoku ho, uhumoku doho. Hale boto hamu dorohan di si Jona, saya rasa botor ham Tuhan. Nah atau apa domula roham dang tohoi, dang tikosi di humamui, dang tohoi. Lau piawan nongan pelu jauh dagiku do, tong do lau diliakodo andongan asin roham tuniwe ngau boto ho Tuhan. Alana para siroha do, kan itu? Odo sini si Jona. Ido makana dasarnya dia tidak mau pergi ke Niniwe adalah karena dia tahu bahwa Tuhan tidak akan mungkin menghukum Niniwe karena Tuhan adalah Allah yang maha pengasih. Lu jauh lau. Odo pikiran ni si Jona. Merhua lau si etong do dang uhumomi. Kan itu. Anggo panggiduan ni si Jona diuhum manian. Sapala meridi ikon marai. Kan itu. Itu yang dikatakan yang dimohon kasih Jona. Itu makanya ada dua hal yang bertolak belakang.
Allah menyuruh untuk mengabarkan berita, jika engkau tidak bertobat, maka aku akan menghukum engkau. Tetapi di balik semuanya itu, rencana Allah adalah ingin memberitakan dan mengingatkan agar mereka bertobat, maka mereka akan diselamatkan. Itu sisi Allah. Ale sisi ni si Jona, rohani si Yunus beda. Molo ido honomu Tuhan, ikon ido nasau. Kalau kena hukum Tuhan, kau katakan kepada Niniwe, ya sudah, hukum itu. Tetapi satu sisi di boto si Jona do rohani di mata nggak mungkin, dan mungkin itu Tuhan indah. Ido makana dalam nats ini, dalam firman Tuhan, Yunus mengingkari panggilan Tuhan. Yang itu. Dung di bege imana parnuruan ni Tuhani, dioloido aledang diulahon. Olo lape o Tuhan, indah. Aledang diulahon, ima panuron na perjulo. Dang lau imana tu Niniwe. Alai lau do imana tu sadakota na marguar Tarsis. Itu rimana tiket na markawal ferry mana. Lu jauh suruh Tuhan ni. Lu jauh memberitahu ni. So sudah nedawan, ina kan? Makanan turut tahun di lokodo sadari mani pakma dauna mardala pak asa sahat tu kota. Niniwe bapak ya, kok kamu masih dari manipat, berarti 24 jam merdalan asa sahat, kan itu? Ngelujau, dang ulau, ina si siang. Bah bulus mau lau, kan itu? Isuruho Tuhan au, tu medan, bah bulus mau lau tu samo sirau, marparawau, aterimai, kan? Lari doi mana siapa nuruan itu Tuhani, dia pergi. Mudu bimana? HP na sopan agaman na Roma rima si debata dipakai debata ma alogo doh ali susuk laho manggoyang parawi goyang ma parawi itu dungi sudi akan pangisi ni kapaling biar mereka takut, aduh ada apa ini, apakah ada kesalahan kami Tuhan, sudi martangyangi na di bagasan ahon parawon ayo si patate mulu nggak masak kena masak martangyangi majol maun aleding sonang dakke martangyangi te idu makana si pata tohona didok ni parberita na parlawak laki si pata olodo supir na masuk surga padita na masuk surga indah dak kinata mulu ngebuk-ngebuk par supir angkoton sudi des akape numpang Tuhan rapoti supir name Tuhan dengan torida do kan ditanya aku habis padita dakke aina bayi ma parlawak mai gitu. Semua orang berdoa, bahkan mengatakan kepada Tuhan, Tuhan apakah dari antara kami adakah yang membawa celaka di hadapanmu? HP si Yunus, tak peduli yau, mau ini arwahana, mau mana sih? Saperoro nakoda ni kapal lima dokon, ayam bodoh po, nasomar dohot domar tangyang tu Tuhan mi. Asal reda manian akahali susungon, ahana masa, ujungnya membuang budi mana sida. Ternyata yang kena itu adalah Yunus. Itu sebabnya ketika di dalam itu Yunus pun ibalok ke matuaik. Dungi Roma ikan na dabalga. Iboduk ma si Jona. Pigari tahe leling na, tolu ari tolu borgen diling na. Disima martang yang himana songona di bidu 2 ayat 2 ali Tuhan jauh-jauh dawasian hagugu takitu jahuba jala di alusi ibadah. Dalam bahasa Indonesia dikatakan dalam kesusahan aku berseru kepada Tuhan dan ia menjawab aku. Disima di dalam tolu Arion na di bagasan butuhan di DKI disima di rimang-rimang imana pangalahona di rimang-rimang imana nasoolo imana di parsuruan di Tuhani bina ona uhumau Tuhan ama tahe au naulohia naulau dang songonon au ngadi babani hamati yanau indah aku telah nyampai di mulut kematian aku telah sampai di liang kubur ai diraju imana mati namai mana bapastina da bamol ngai bodut binatang nabalga tidak akan mungkin selamat pasti. Apalagi mau dibutuhkan di dek rupanya itu luari secara logika tidak mungkin selamat. Jangankan 3 hari, mungkin 1-2 jam pun tidak selamat. Kenapa? Karena oksigen mungkin tidak ada. Mungkin dalam perut ikan itu sudah tergemuk semua air. Tidak mungkin selamat. Tetapi
di ida imana ma selama 3 hari amang burjudo HP Tuhani. Dang di paluas au mate. Dang di paluas au nilingguman ni hamatian. Itu sebabnya ketika dia menyesal lalu bertobat, maka Allah berfirman kepada ikan itu, dan ikan itu memuntahkan Yunus ke darat. Dungi Roma di bata. Panuruan kedua-duahon. Jona borak mau tu Niniwe. Pergilah. Beritahom mak. Ya. Selama 40 hari, kalau mereka tidak bertobat, maka kota itu akan ku tunggang balikkan. Karena do didok di bata lama ho. Hudong ani peho inda. HP didok di bagasan terpukon di bidu toluon yang geluas ni kotai toluari liling sama molo merdelepat. Artinya ya bayako kamu mah toluari molo merdelepat Cimahion. Mukira ubulak toluari sak Cimahion molo merdelepat. Seperti itulah kota Niniwe. Ada dosa Niniwe. Dosa Niniwe adalah naso dengan merpangalaho. Naso maboto uhum dohon adat. Sampai di bidu opat. Molo taida di bidu opat ayat 10 sana. Naso maboto mabedahon tangan siamo dohon tangan nabirang. Artinya tidak mengetahui mana yang baik, mana yang jahat. Sudah siulahon nakana naso dengan. Siulahon na jahat sudah. Aka ulahon na darung di kota. Bahkan sampai rajanya pun mereka melakukan kejahatan. Aleasi rohani di bata ini keunggulan Tuhan. Saru pada hoti tanah tua-tua. Isa siak kita na tua-tua molola hola salah geleng na itoripal tapi dangarongi. Isa siak kita na tua-tua molo salah yana kota pitor dihadar. Isa na siak kita na tua-tua molo tung pemarhata na rumang manang barpangala huna sotama ya konangi pitor tabunu dangarongi. Tetapi sebelum Tuhan menghukum, keunikan Tuhan adalah Dia menegur dulu. Kan? Itu makanya molo ditegur halak kita manginang, molo dipudai halak kita dihasalati ala ido ingot dah, molo mamudai halak sotung olo hita pailahon ni mana. Amin. Molo mamudai halak sotung olo hita mampailahon mana, sotung olo hita pak makata hatahon pangalahona tua kadonganna, sotung olo hita manorui imana. Ya, buat kamu manorui? Jangan mau kita menyumpahi atau jangan mau kita mengejek dia, merendahkan harkatnya. Ido makana didok Tuhan Yesus molo marsala gelengmu, molo marsala dongamu roh opak mata alai molo dang ditangihon buan 2 tulu halak alai molo dang ditangihon sepasahat ma turia. Itu dengan alai molo dapokmu ibana molo laho dapokmu inaida padua-dua kamu dapokmu maimana di bagasan haluan. Kan begitu. Itu dikatakan Tuhan Yesus. Ya. Itu sebabnya ketika Yunus pergi kepada kota Niniwe, dia berjalan 1 hari, lalu dia dah masuk ke dalam kota itu, lalu dia berkata dan berseru di ayat 4. Hei kota Niniwe, dengarlah firman Allah, 40 hari lagi, jika engkau tidak bertobat dari kesalahanmu, maka Allah akan menunggang balikan kotamu. Dengarlah itu. Itu adalah perintah Allah dan itu adalah nubuatan Allah yang akan disampaikan jika engkau tidak bertobat. Omani dok nisi Yunus. Alai molia tema nang pesongoni juga ni halak Niniwe. Hape hola ditangi hon nubuatan berita akan ada bencana yang akan mereka alami jika mereka tidak bertobat. Dungi mabiar mana sida anggo matabu mana hono nanti. Ido makana mau las durhat tamanginang. Sudah dojol mamarsalah dangi. Semua orang bersalah. Semua orang tidak ada yang sempurna dan tidak ada yang terlepas dari kesalahan. Tapi ketika dia melakukan kesalahan, maka seseorang menegur dia, lalu dia takut dan bertobat. Puji Tuhan, imahala nanti diselamatkan. Tapi kalau ada orang yang bebel, biturahi, tangarongi, himolinda, anggon, ya boleh saya katakan halak na bebal. Tetapi orang Niniwe dung dibegi, wah Tuhan akan memutarbalikkan kita. Tuhan akan menurunkan bencana kepada kita. Aduh, 40 hari lamanya diberikan kesempatan kepada kita untuk bertobat. Maka bertobatlah kita. Mabiar mabangsoi sahatu raja ipe mabiar.
Dungi Roma Raja Niniwe di dokma. Sudi jol mamar puasa. Sudi akapaha-pahana pe marpuasa. Udang mamangala si pangalo apalagi manginum aek. Martangyang mahita di debata. Mari kita duduk. Mari kita berpaling dari kejahatan kita. Berpaling dari murkanya yang menyala-nyala kita. Mari kita meminta memohon kepada Tuhan. Di ayat 9 dikatakan, mana tahu Allah menyesal. Dungi omma debata. Itu makana hea hudoko dijaga jamita songon adong sada buku dengan judul hati Allah seperti hati ibu kepada anak-anaknya songon itu HP Tuhan. Molo diida pangalahoni, molo diida tahida ha pangalahoni anak kota ngata nggak boleh muruk kita molo sadari mana dangolo be mangulahon pitor tatuor do bajuda kan pasti bi ayaon songon itu na jolo bapakku songon itu dangolo mamurukion dangolo mang mebel-bel alai itu tutu sapa ala neng muru imana pistol dibuat unang hijabu iba meng toho di ya alai molo di bereng iba dangolo be mangulahon laksone pitor ibu adu iba tu pasar ibu adu iba tu pajar mana baju babang pilih ina imasin rohani Tuhan sohoni imasin rohani Tuhan. Itu sebabnya dalam firman ini yang mau disampaikan kepada kita adalah Allah mengasihi setiap orang yang bertobat, mengakui kesalahannya, berpaling dari jalan kejahatannya kepada jalan Tuhan. Alai nang pesong ini tong do marsi gorgor rohadisi si Jona holani pasat imana hatai tu halak Niniwe haluar di mana syak kotai. Laudo ibana sudah dolok ditatap di mana mak. Bah, ubereng majo. Tohodo naik dok ni Tuhani, tohodo naik pasauton naik kotai, ubereng majo siena dau inna. Hapedang di boto ibana lupa ibana bahwasanya pengasihan Allah asin rohani di bata lebih besar, jauh lebih besar dari murkanya. Itu makana muruk do mohok do hati-hati ini si Jona. Bah, hai dia tuh. Ngalu jauh merdalam sadari manipat. Ngalu jauh berteriak-teriak pasahat tontonan itu Tuhani. Ngalu jauh mula musik haluar siak kotaon. Ngamohopan dagikon, ngamohopan sude. HP dang sudah HP, sudah do HP. Nani do ni Tuhani, dang saut HP di uhum nasida. Itu Tuhani, hotai. Dang toh hobion. Tuh aku mau mati. Kan itu do si Jona kan? Lebih bagus aku mati Tuhan. Enak. Engkau telah tidak melakukan apa yang sesuai dengan engkau katakan. Ya. Dungi tanpa sepengetahuan si Jona di tubuhon di matama iman dokna sada bona di jarak. Laho makukupi uluna dohon. Karena pada saat itu panas. Maka dalam firman Tuhan sebenarnya di pasal 4 inilah yang menjadi inti firman Tuhan pada saat ini, bahwasanya ketika Yunus melihat ada sebuah pohon jarak yang tumbuh dalam satu malam, yang melingkupi, yang menaungi dia dari teriknya sinar matahari, dan dia sangat menyenangi karena pohon jarak itu. Lalu pada malam itu juga dan pada besok paginya pohon jarak itu juga sudah mati. Lalu dia kesal kepada pohon jarak itu. Dungi didok debata, kenapa engkau kesal? Engkau yang tidak menumbuhkannya, bahkan engkau yang tidak mematikannya. Akulah yang berkuasa atas itu. Tersadar masih Jona. Saguru di debata do HP. Tersadar masih Jona, ternyata Allah lebih mementingkan kasih setianya daripada hukumannya. Nah manginang nadia holongan di bagasan Tuhan Yesus. Molo tarimang-rimangi di bagasan tahun nai baruon. Au si pata hubua duri tangyaku amang tahe apalagi binerek makabarita rupani. Dang sal pudope Tuhan pula Januarion. Alay buasa magudang akabencana ni narohado. Dangsal pudope Tuhan kopit sa pulsion. Nagodang menelan korban, bahkan ruas tape ada yang korban. Satu sadarion ang dope piga ruasta na terinfeksi. Bahkan hubege kabar adong ruasta naneng madalani operasi alay sudah maju alani.
Binereng berita madabu pesawat. Bah tahe. 50 walu halak. Mate. Binereng berita longsor di Sumedang. Halak kita musek. 2 keluarga. Jalanau masjid. Hampir 1 keluarga madohoro nate. Nama ngulu holan amat tanah dohot anak konda sada. Nama rujung ngulu inangi dohot ya anak konda dulu. Baik kok kamu mah PC tikiro longsor madohoronda. Nah itu. Romusema banjir di Kalimantan. Romusema gempa. Romusema erupsi Gunung Sinabung. Aku Tuhan naroha si patah hita mado ngamatua habe portibion. Ayon nama taheti kina inarohanian. Kalau kita perhatikan saudara-saudara, hampir genap ini kegenapan yang difirmankan Tuhan dalam kitab Wahyu. Tanda-tanda akhir zaman adalah akan banyaknya bencana-bencana yang terjadi. Kan itu? Itu salah satu ciri. Akan banyaknya perperangan, akan banyaknya kekacauan. Ya bisa saja. Alani resesi ekonomi, alani akan masalah, bisa saja muncul keributan yang lebih hebat daripada keributan yang sebelum-sebelumnya. Alai ido tutu. Songon hantani di bata di bagasan tikion. Murka Allah itu tidak seberapa dibandingkan dengan asini rohani Tuhan. Sonari amanginang rak martangga kita teh. Bagaimana kita berdoa untuk bangsa negara kita terlebih di dalam dunia ini. Kita berdoa kepada saudara-saudara kita. Yang hanya kita lakukan, yang bisa kita lakukan hanya berdoa. Tidak bisa kita lakukan apa-apa. Contoh, molo adong dongat tanah hona COVID, dang boy hitam dulu na sida, tidak bisa. Molo adong nama rujung molo ana di COVID, dang boy hitam roh sude, laho mangaleon penghiburan. Jangankan maleon penghiburan, mungkin saja keluarga mereka pun tidak bisa. Natuari marujung ngolu mah kepala percetakan HKBP. Amata badita manaria sinaga, inangi di Medan dope dirawat. Bagi nalau doi mana amangi salak natur rumah sakit. Botare nga marujung ngolu. Holarro akka dongan rupani tur rumah sakit. Lahe mangida manang madulo. Dang boy beperengon na bakena. Ay ngay bagasan peti, ngay yaha, ngay palastiki sude. Buanon na to parapan. Nau macit inangi isuka-suka marsahit rosya Medan. Dang bui madjono ki batangi bilang bui itu langsung ipamasuk rumah sakit isolasi. Covid atau tidak kita tidak tahu. Ale iduna masa imahacit na sohya masa donaingkan yang tidak pernah terjadi noing. Tetapi biarlah semuanya itu seperti yang pernah saya katakan dalam firman Tuhan, baiklah kita berpasrah, ahana bui taulahon, hola martang yang nama dan bertobat. Bisa jadi songonan didok ni ayat hatani dibata di bidu tolu ayat sion. Ise na botosa anggia tung marpangulahi jala sol-solan ni debata rohana jala mulak ibana sian perpiar ni remasna asa unang mago hita. Kalaupun kita menganggap bahwa semua yang terjadi di dalam dunia ini adalah bentuk daripada kemarahan dan murka Allah, maka seperti dalam firman ini didok si Jona tu hita sude jolma naharung di hasyanganon mulak mahamutu dalan ni debata. Unang adong kita napas sitong diri. Jangan ada kita yang membenar-benarkan diri. Kita semua orang bersalah. Mungkin ini adalah murka Allah. Tetapi mari kita melihat dari sisi yang lain. Tuhan mungkin hanya menegur kita melalui peristiwa ini. Amin. Dia belum sampai memusnahkan kita. Ayo betul hamudo satpitil do di bata. Dia memusnahkan kita. Contoh, air bah. Asa toki dibatakan, holan dipeturun di mana udan tenggelam. 40 hari, 40 lama, holan roh udan tenggelam portibion. Jangan rompe. Tidak ada yang bisa selamat. Kan itu? Tetapi
Tuhan menghendaki kepada kita. Seperti dalam topik minggu kita dalam minggu ini amang inang, asini roh debata na palohon, kemurahan Allah lah yang menyelamatkan. Kita satu dalam doa amang inang, kita tetap mari kita berpaling dari jalan yang tidak benar. Mari kita menuju pertobatan, mengarahkan orang lain kepada pertobatan, memarahkan orang lain dan juga memberitakan kepada orang lain kabar keselamatan. Karena kita percaya murka Allah tidak jauh lebih besar daripada pengasihan Tuhan. Amin. Ali Tuhan di bata amanami, di bagasan anakmu Tuhan nami Yesus Kristus. Tamado kami mandok moliate, jalan memuji pasangapun guarmu nabadei ali Tuhan di bagasan guru namion. Dipuji kami maguarmu di siala saluhuna dengan ni pabahenan mali Tuhan. Dohok balga ni asini roham di tonga-tonga ni guru nami. Taruli kami di akal sidalanan nami. Boy kami malua sian akas saluhuna nasab jia. Dohor akasian hajahaton ni hapor tibion. Mulai atema Tuhan dilihat ko tu kami tiki. Boy kami rap dohon akadongan nami. Dinalaho mamuji pasangapon guarmu dohon mamnangihon hatam nabadia di tonga-tonga di bagas Jeromon. Rap dohon akadongan nami namar minggu secara live streaming di manang di dia penasida maringanan. Tuhan mau lihat tema di hatam nabadi napai ngotok kami ubal gaduh hasi ni roham holong ni rohami maribakon rimasmu. Terbarita doi Tuhan marhite-hite hatam nabadia di bagasan tikyon dang jadi jala sudak do di uhumho huta niniwe ala nunga di begina sida barita nubuatan taringo tu panguhuman naneng ro mono dang olo na sida paulak rohana ale moliate matuhan dung ditangihon na sida rimasmi di bagasan 40 hari molo dang mula na sida na di bagasan dalamu ikon uhumom do na sida ale moliate matuhan dung ditangihon na sida baritai mulak do na sida maninggal hodalan naso denggani sahat tu panguhuma petuhan sahat tu akaraja mulak do na sida saluhuna manadikon naso denggan tu bagasan dalanmu ido banna Tuhan barita nauli di bagasan tikyon mabaritahon tu hami holong ni roham dohon asini roham nau balga sian rimas di roham. Tuhan disadari kami Tuhan jala molo di rimang-rimangi kami. Akan namasan wang di bagasan hasya nganon tarlumobi di negara do bangsa namion. Dang marujung dobe kopet sapulsia bahkan lam tuna gudang na dongan nami na terinfeksi nang petuhan nunga adong vaksin kopet sapulsia na nunga beredar di tonga-tonga di bangsa do negara namion. Tuhan sahat tuhoma jala dihapor sei hami tangamu nabadi mapahirpang laho mangaramoti mamasu-masu vaksini asa i Tuhan gabe manaba gogo di tonga-tonga ni daging namion laho mangalo kopit sapulsia nasomar hujungan dope di bagasan hasyanganon ditanya kok kami akadongan nami na terinfeksi kopit sapulsia bahkan akar ruas ni huriam na marujung ngolu ala ni Tuhan pargugui masudi keluarga ina nami inang Bibel Pro Borusiagian Tuhan pargugui manasida doho di keluarga opung Stephen aritonang totong pargugui manasida di parlau ni ama nami amang ari tonang di ari nang salpu pargugui totong ali Tuhan ima ruas ni huriam na marujung ngolu ima amanami amang sitorus amang Hitler sitorus na hinabaluhon ni inanami inang boru si majutak dohot ianakon nasida na di bagasan tikyon di pardalanan lau mabuan bakke ni amanami tuluban na bulon porsia asa di situhan tanomon na
Tuhan ramoti ma pardalan nasida lehon hagugoon dohot apul-apul di keluarga natina di konna. Sosoni pe Tuhan akarwas ni huriam na di bagasan parsahiton. Asi marohamali Tuhan jama ma akana terinfeksi COVID-19 doho akas sahid na asing. Talumobi di amanami amang kaahiha gultom inang boru manulang na sahat tu bagasan tikyo Tuhan paimahon operasi bypass jantung di Jakarta. Nang pe isolasi mandiri na sida, isolasi di rumah sakit na sida di ari nang salpu alemoliate ma Tuhan. Gugo ni tanghiyang na mga lusi asa negatif jalan moliate ma nunga negatif. Nagabi hasil ni amanami laho paimahon operasi bypass jantung di hari namanghut sahat tuho ma Tuhan hupasat tami daging dohot todina. Tuhan aka bencana-bencana na terjadi pe tuho ma hupasat tami ali Tuhan. Pargogoy masude aka keluarga korban madabu pesawat Sriwijaya Air. Bencana longsor, bencana banjir, bencana gunung meletus, dohot gempa bumi, manang dia penasida maringanan Tuhan ramotima. Pargogoy parbisuhi uluan di tonga-tonga negara namion amanami presiden sahatu tingkat kabupaten dohot tingkat desa. Asa marsada ni rohana sida Tuhan patupahon akan adinggan di tonga-tonga ni negara dohot bangsa namion. Nang petuhan goncang donuang ekonomi di bangsa negara namion. Alay pos dorohanami tuho alay Tuhan dang naliling akan nama saon. Ala ukolong do roham nang pemolo tung alani dusa na doho pangalahonami. Sudi akan nama saon terjadi Tuhan asima roham say unang sulukon rimasmi di tonga-tonga ni bongsonami, di tonga-tonga ni hami alay marasiro hamaho Tuhan di tonga-tonga hami na mangulu di bagasan hasyangan unang pasudah hami Tuhan di bagasan rimasmo. Ali Tuhan totong maramoti ima akka program ni huriam akan na marulang tahun doho akan na marulang tahun pernikahan. Pasu-pasu ma Tuhan ramoti ma. Asa mardalan huriami di bagasan sude pakkobosyon na. Asa sude ruas ni huriam makka malatehon sudia kapapahenan mo marhite-hite ubur na gajang dohon akka ulang tahun pernikahan asima roham ali Tuhan. Nuay ngaliamang dinalaw mulak pe hami siya tonga-tonga ni bagas joromon. Ramoti hami padaw hami siya nakaparmaran. Manang tu dia pe hami mangalaka sahat tuho mahupasatami daging dohot to dinami. Asima roham o matangyang nami. Pasik ko man di bagasan anakmu Tuhan nami Yesus Kristus dohot to di parbadia. Martangyang kami tuho. Amin. Amanginang tapuji matuhata huhu tapasahat mapeliata doho pelian pembangunan marhiti ede nomor 455 ayat sada doho uduna. Allah
Tatangya ko mapelian tatu debata martangyang mahita ali debata manami na dibano gijang hono harwan ni saluhur silion lehon na dinggan dohon nasa ulibasa na maliutus. Hupasa tami masyan na niyon mituhami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na husus di jolom. Paso-paso medya laramote asa huparhasiang hami pilihan mon pati bulhon harajaon mo. Nito nga tunga ni huriam doho di portibyon. Buhay maruhanami marhite hito tadim. Asalam hutada hami gudang islehon-lehon mitu hai. Asalam girgir hami mandok moliate tuho. Mar hite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nilehon mita nirani namin na di ba no gijang say pinarmadi amaguarmo, say ro maharajanmo, say saut malamoni roham di ba no tongaon song na di ba no gijang. Leon matuhamis sa daron hanguluan siya pare. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardusa tuhami. Una kami togihon tu panggujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama. Di sodakon Tuhan di batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan di batama buhina tuho. Jala di pasorohon ma damena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu.